Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg cov niam cov txiv sawv daws. Hnub no kuv yuav rov qab los ntsib ib tsoom phooj tsoom ywg cov niam cov txiv sawv daws rau saum huab saum cua no. Tau ob peb hnub no kuj yog hauj lwm ntau ntau ces tsis khoom yuav los nyob rau saum huab saum cua lawm. Tsis los los nco nco tsoom phooj tsoom ywg cov niam cov txiv cov me viv ncaus muam phauj yawg laus txhua leej txhua tus uas nyob rau saum huab saum cua no los yog nej cov nyob tom vaj tom tsev es tsis los los cuag li niam ncaim nej mus lub me ntiaj teb rau ntais tsis pom nej txhua leej txhua tus lawm. Hmo no kuv yuav rov qab los ntsib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg sawv daws. Kuv yuav los muab ib tug niam tsev koj sob lus no coj los tham ua ib qho kev lom zem los yog ib qho kev tu siab rau peb cov ntxhais uas mus ua lub neej es lub me neej mus tsis tau rov qab los no na. Yog tus me niam tsev no koj sob lus kuj tu tu siab kawg. Koj twb hu rau kuv ob peb zaug lawm, koj hais tias ua li cas kuv tsis los tham lus thiab kuv ho tsis los hais kwv txhiaj lawm no na yom. Thov txim ntau rau nej cov viv ncaus cov niam tsev txhua leej txhua tus uas nej tseem nyiam nyiam los caum kuv thiab mloog kuv rau saum huab saum cua no. Lub sij hawm no ces yog ib lub sij hawm kuj tsis khoom kiag li na, huam lub caij nyoog xwb. Hnub no ua hauj lwm qhov no twb xav hais tias yuav los thaij thiab los tso rau saum huab saum cua rau tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg sawv daws saib no los zoo nkaus li ua zoj qhov ua zoj qhov ces tsis nco qab twb tsaus ntuj lawm kuj los thaij tsis tau thiab. Thiaj li tsis tau los teb nej cov lus los yog nej cov kwv txhiaj rau nej los thov kom tsoom phooj tsoom ywg cov niam cov txiv sawv daws zam txim thiab ua siab ntev. Nej tus tej tus nej thov tuaj ces nej twb tos tos tab sis mas vim ib sab niam ib sab txiv xwb ces kuj tsis khoom kiag li na yom. Qhov nyuaj qhov tsis nyuaj los yog yus ces kuj tsis khoom kiag li. Hmo no kuv yuav los teb tus niam tsev no. Tus niam tsev no nws kuj nyob ze rau sab ciam teb Thaib no na yom. Koj hais tias viv ncaus thov koj muab kuv lub me neej los yog kuv sob me lus no coj los tham rau saum huab saum cua rau cov niam cov txiv cov phooj cov ywg sawv daws hnov hais tias lub me neej khuam siab es nim yuav tuag los tuag tsis tau, yuav ciaj ho ciaj tsis tau, es ua tus me neej uas puas dai taw nyob rau ib nta ntuj xwb no na. Ib tsoom phooj tsoom ywg cov niam cov txiv sawv daws, tus me viv ncaus no nws kuj hais tias peb los ua ib sim neej nyob, cas niam tsis yog ib leej tub es xeeb tau los yog niam thiab txiv ib leej me khaub ntxhais, mas yog ib txoj kev tu tu siab thiab lub me neej nyuaj nyuaj siab kawg nkaus li. Niam thiab txiv ces tsuas yog muaj kev cia siab thaum yus mus ua neej es muaj muaj noj, es noj haus nroo ntws los yog lawv xav tau dab tsi koj ces lawv hlo xwb. Thaum yus mus ua lub neej es lub neej mus tsis tau, yus txom nyem lawm ces niam thiab txiv tsis xav muab yus li lawm no na. Mus ua lub me neej ces lub me neej mus tsis kawg, es rov qab los nrog niam thiab txiv nyob es yog koj los ua ib tug nkauj fa los yog los ua ib tug neeg, es koj ho txhob los tham Hmoob teb chaws Nplog no, es koj los tham Hmoob sab teb chaws Amelikas, es tau kis puav los pab rau niam thiab txiv ces niam thiab txiv niam hais tias, kuv tus me ntxhais no, nws yog me ntxhais txim txim txiaj os, es nws tim yog lub neej mus tsis kawg xwb os, es rov qab los nrog peb nyob los peb hlub hlub kawg os, es yog nej nim no leej twg nyiam no los Tus me ntxhais no txim txim txiaj, ib tsoom phooj tsoom ywg, lub me neej ces zoo li nthwv cua ib vuag dhau xwb, ib ntsais muag yus lub neej txom nyem tag. Ces tsis yog koj los es koj tham tsis tau ib tug Hmoob Meskas ces luag hais ib los rau yus es yus tuag ib tsig xwb os ib tsoom phooj ywg. Kuv lub me neej ces yog lub neej tu siab, niam rov qab los nrog niam nrog txiv nyob, ces niam thiab txiv tej me nyab me nus, yog hais tias koj tsis muaj nyiaj los yog nyiaj tsis puv hnab, ces luag hais dab tsi rau koj ces ua rau koj ntshau kiag xwb. Ho yog hais tias koj ho los tham tau ib tug nyuag phooj ywg nyob rau sab teb chaws Amelikas, es nws ho hlub yus es ib zaug pab ib qho, ces luag hais lus mos nyoos rau yus. Vim rau qhov tias yus lub neej es yus mus ua neej tsis kawg ces yus rov qab los nrog lawv nyob, ces txawm yus tham tau ib tug phooj ywg zoo es luag hlub yus luag ho pab yus los yus tsuas yog yus qhov me me xwb es muaj qhov ntau rau luag, es yus thiaj li tau luag lo lus zoo. Ho yog hais tias koj tseem muab qhov ntau los khaws cia es muab me ntsis xwb ces yeej hnov lo lus luag cem hais tias txawm yog phem li koj lub neej thiaj mus tsis tau, zoo li koj lub neej thiaj tsis kawg, es rov qab los nyob li koj, nim no tus niag zoo li cas los tsuas yog lub taub hau txim es cia li mus yuav. Txhob nyob nyob li koj luag teb luag chaw saib tsis taus, thiab nyob li koj ces nim no niam mus ua poj laib poj leeg es tsis txim txiaj. Lawv sim neej no mas tu siab tiag tiag, ces nim lawv yog ib leej ntxhais es mus ua lub neej es lub neej tsis txawj sib hlub es lub neej mus tsis kawg rov qab los nrog tej niam tej txiv nyob mas yog lub neej tu siab tshaj plaws. Es hais rau peb ib tsoom ntxhais, yog hais tias koj lub neej mus tsis kawg rov qab los, es yog koj tsis mus ces txhob mus kiag nawb. Ho yog tias koj tau sawv kev yog rov mus ua dua neej ib tom ces txawm lwj txawm tsw txawm phem txawm zoo los txhob rov qab los ua nkauj fa zaum thib ob. Es mus yog lub neej tsis zoo ces mus nrog av luag quas sib puag xwb yog qhov zoo tshaj. Koj rov qab los ces lub neej tiam no ces tej niam tej txiv ces cia siab kais hais tias kom koj los tham kom tau ib tug neeg txawv teb chaws es kom lawv tau nyiaj xwb. Ho yog tsis yog li ntawd ces koj yeej tsis tau luag ib lo lus zoo li. Koj niam xav mus ib yam dab tsi los luag qhov muag dub nciab, es luag hais tias niam mus ua poj laib xwb, es koj mus nyob lub neej lwj lwj siab, koj ho xav caum tej phooj tej ywg tej viv ncaus mus ua si hnub puas los luag tias yog koj rov qab los li koj ces nim no kav tsij los sawv nraim hauv lub luag teb es nim no tuag nthi zog ces tej nyab tej nus thiaj li yuav hlub koj thiab tej nyab tej nus thiaj yuav yuav koj. Ho yog ua li koj ces tej nyab tej nus yeej tsis yuav koj li na. Sim neej no cas twb yog yus niam yug yus rhe, es plhws ntshav zog ntshav poob, es lub me neej mus tsis taus rov qab los, es cas yuav ntsia yus zoo yam li daim nplooj qhuav xwb. Es peb los ua ib sim neej nyob ces tsis txawv nthwv cua, es ib vuag dhau xwb. Tab sis cas yog lub neej mus tsis taus no ces tej niam tej txiv saib yus qaib npaum li cas. Es ib tsoom phooj tsoom ywg, kuv lub me neej tu tu siab, kuv rov los nrog tej neej tej tsav nyob los kuv nim tsis muaj ib pob ib thooj es yuav los cev rau luag, es luag saib kuv ces zoo li tus tsiaj lawm. Es lub me neej tu tu siab los koj tsis pom qab mus tham qhia leej twg. Koj xav hais tias txawm phem txawm zoo los tsuas yog lub taub hau txim es cia rhais ib rog tom ntej. Los sim neej no lub neej tau txiv tsis hlub, txiv lim hiam, txiv ua hluas ces noj hno ntxuag kua muag xwb. Es ua siab tawv qhawv, txawm tej laus tej me nyab me nus tsis nyiam tsis hlub, los ua lub neej nrog hav zoov hav tsuag, nrog kab nrog ntsaum, ntshe zoo dua li txoj kev koj mus tiv txoj me kev lwj siab, txoj kev luag tsim txom iab liam. Es ib tsoom phooj tsoom ywg, yog ib leej me khaub ntxhais tig sab twg los nyuaj, ua sab twg los nyuaj, es koj los ua nkauj fa nyob, es koj tham tau ib tug yog Hmoob Meskas ces niam thiab txiv lawv hlub hlub koj, hais lus zoo zoo. Es hais rau peb tsoom ntxhais os, yog hais tias yog cov ho los tham tau ib tug lawm es nej ho mus yuav, txawm laus lawm los nej yuav tau hlub, laus lawm los yuav tau siab ntev. Vim peb yog ib leej me khaub ntxhais, peb tsis zoo mus ua neej yim cuaj tom rov qab los nrog tej niam tej txiv nyob. Es nyob li luag tej, nyob li zoo li lwm tus, es nej mus ua lub neej ob peb tom, lub me neej mus tsis tau, es nej rov qab los, es nej puas tu siab zoo li kuv? Kuv ces lub me neej tiam no tu siab tshaj plaws li. Xyov yuav mus ua dua neej los yuav nyob li no. Yog hais tias kuv nyob li no es kuv tsis mus ua dua neej, muaj ib hnub twg yog hais tias tsis muaj kuv lawm, kuv yuav nco ntsoov muab txoj me kev tu siab, txoj me kev lwj siab, es sau ib tug lej rau kuv lub siab los yog kuv lub plawv, es kuv mus fab lwm tiam, kuv txhob los thawj ua ntiaj teb tus khaub ntxhais. Txawm tias kuv yuav rov los ua ntiaj teb leej tib neeg los kuv los ua ib tug me txiv neej, es kuv yuav yuav poj niam yim cuaj kaum tom los luag hais tias yog ib leej tub es tsis puas koob puas npe, ho yog kuv yog ib leej khaub ntxhais es kuv los ua neej, es yog kuv tseem mus ua neej ib tom ob tom thiab ces kuv tsis muaj nuj nqis rau kuv tej neej tej nus, kuv tej neej tej tsa, niam thiab txiv lawm. Kuv lub me neej los ua neej ces zoo li lub me neej los yog lub niag lwj es nyob saum daim nplooj. Lub neej tsis muaj txiv lawm ces thaum twg luag xuas pas nplawm ces lwj yuav tsum poob xwb. Tu siab tiag tiag ib tsoom niam tsoom txiv, ib tsoom phooj tsoom ywg. Sim me neej no kuv lub siab lub ntsws lam zoo li phau ntaub los phau ntawv, es kuv yuav muab coj los rau nej nyeem, es seb ua lub neej mus tsis kawg nej lub puas thooj li kuv lub, es kuv lub puas thooj li nej li. Es peb yog ib leej khaub ntxhais, lub neej puas zoo sib xws, los yog kuv los tau rau fab seem neeg tsis hlub kuv xwb, es kuv lub me neej mus tsis taus los kuv thiaj rov los ua neej noj hno ntxuag kua muag nyob zoo li no. Luag tsuas pom thaum kuv muaj muaj nyiaj es luag taij thaum twg tau thaum ntawd xwb. Luag tsuas zoo thaum kuv muaj nyiaj nyob hauv hnab tsis khaj xwb. Ib tsoom phooj tsoom ywg, sim me neej no tsis pom qab muab coj los tham li os. Ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg sawv daws, kuv kuj yog ib tug neeg kuv kuj tsis txawj tham thiab, kuv los muab tus me viv ncaus no nws lub me neej coj los tham tham li no xwb. Txawm tias kuv tsis txawj tham raws li koj lub siab xav thiab koj thov tuaj los thov kom koj zam txim thiab. Koj hais tias koj xav xav kom kuv muab koj li duab los yog coj los txiav ua ib txoj me dab neeg rau saum huab saum cua rau peb cov ntxhais uas mus tau lub neej tsis zoo rov qab los nrog tej niam tej txiv tej me nyab me nus nyob. Tab sis sim neej no cas koj lub neej yuav tu siab luaj tsis xav muab koj daim duab coj los txiav rau saum huab saum cua, tsam luag haj yam ntxub los yog luag haj yam yuav hais lus tsis zoo rau koj. Ces cia muab koj lub siab lub ntsws thiab koj lo lus, lub me neej tu siab coj tuaj rau kuv tham khaws tseg xwb no nawb.